Зяфэ. Эй, зяфэ щабзэ пхырымыкӏ. Зи бжыкӏыр мыкъутэ. Зи танджыр щхьэмэӏу. Зи мэӏур хуэщмэскъэлищэ. Эй, маржэ. Нарт пщыналъэхэр. Адыгэм иджэныкъо машӏо джыри щымыкӏосэгъэ стафэх. Лъэпкъым идунэееплъыкӏэ, идунэефыщытыкӏэ, ихабзэхэр, игупшысэхэр, шӏу ылъэгъурэр, гукъао фэхъурэр, пстэури пщыналъэ сатырхэм ащызэхэпхыщтых. Нарт Шэбатныкъо янэ ыкӏоцӏ илъэу къызэгъым, нартэу зэхэзыхыгъэхэмэ ар гумэкӏ афэхъуи, мыр къэхъу, мыр лӏы хъумэ текӏодылӏэн аӏошъи, агъэкӏодын ямурадэу кӏэим шъэожъые далъхьэгъагъ. Шъхьай Тхьэр къыдэӏэпыӏэшъи, ощхышхо къэшӏи ащ къыдихи, къэзэхъо ныомрэ лӏыжъымрэ къагъоти, яни ыуж къыфызэ шъэожъые къыгъотыжьи, ащ ыуж етӏанэ Шэбатныкъо янэ егупшысагъ. Мэ фэдизэу ыӏуагъ мы кӏалэр ыужы къихьагъэхэмэ, мыр аӏэкӏэкӏодэт нартмэ, хэти езгъэшӏэнэп ыӏошъи, чӏыунэм чӏигъэӏыстхьи, чӏыунэм хьитӏу хьажъу щырхэу, бгъитӏу щырхэу чӏигъэӏыстхьэхэшъи, зы шы ягъусэу, ахэр къэзыгъотыжьыгъэ къэзэхъо ныомрэ лӏыжъымрэ ягъусэхэу илъэс пшӏыкӏутф-пшӏыкӏух охъуфэ нэс сабыир къэхъугъ, лӏы къэхъугъ. Янэ къыриӏуагъ, Уятэ кӏуагъэу хасэм къэт, нартымэ аукӏын агу хэлъ, арышъы, лъэтемытэу унэмысы хъутэп, еӏошъы, Тащэ сыкӏон, тащэ къэзгъотын, сян, сэ егъашӏэм гъогу сытехьагъэп, мы огури чӏыгури слъэгъугъэп, ыӏуагъэти, Тенэджэ къырыгъуаз, ыӏуагъ, Пщыщанджэ къырыдэкӏ, ыӏуагъ, Пшызэ иадрабгъу убыти, джащ зы чэбахъо бзылъфыгъэ бгъотыт, ыӏуагъ, джа игъогу къыуегъэлъэгъут, ыӏошъи, Къежьагъ, а лъэхъаным зэрэщытыгъэр нартхэр зэхахьэ зыхъуджэ, о ӏашэ пӏыгъэу, ӏэшэ-шъуашэ пӏыгъэу уихьанэу щытыгъэп, сыда пӏомэ ащ зэзэонхэу щытыгъэх ахэр. Нартхэр зыгубжыджэ плъыр-стырым хэтэу зэрэмыукӏыжьынхэм паеджэ ӏэшэ-шъуашэр къагъанэтыгъ. Арти, къыриӏуагъ пшъашъэм, Узыкӏоджэ ӏэлэ джау нэжь уихьан хъумэ, шэри шъхьафэу еопхы ыӏуагъ, хьэхэри шъхьафэу ошӏых ыӏуагъ, бгъэхэри шъхьафэу ошӏы. Амэ ащтэу орагъэхьатэп. Хъун ыӏошъи къихьэшъи, Орзэмэджи сэнафэ фыжьэр ыӏыгъэу ыӏуагъ, зигъэхьазырыгъэу къэгущыӏэзэ, Зэ джы сыкъышъоупчӏыжьы ыӏуагъ, хэт гущыӏэ иӏ, сешъомэ кӏасэ шъухъут ыӏуати, сэ сиӏ ыӏошъи къыдэкӏи етӏанэ янэ къызэриӏуагъ, Сэтэней гуащэ къызэриӏуагъэм фэдэ къабзэу къеӏэшъи, къыӏэкӏиути бжъэр щэджыблэу къыхэкӏыгъи ыукӏышъи къыгъэзэжьыгъ ыӏуагъ. Мы пычыгъор Адыгэ къэралыгъо телерадиокомпанием икъэтынэу Нартхэр зыфиӏорэм къыхэхыгъ. 1178 илъэсым къыщыублагъэу зэкӏэлъыкӏоу къэтынишъым нахьыбэ нарт шӏэныгъэлэжьэу Къуекъо Асфар ыгъэхьазырыгъ. Ары пэпчъ лъэпкъыр зэрыгушхорэ лӏыхъужъ хэхыгъэ пчэгум къырищагъ. Лӏыблэнагъа хьаумэ къэрабгъагъа? Пытагъэ хэлъыгъа хьаумэ тхьагъэпцӏыгъа? Лъытэныгъэ къыфашӏыщтыгъа хьаумэ къешъугъощтыгъэха? Нартым икъэхъукӏэ къыщыублагъэу икӏодыкӏэ нэсыфэ къыдэфэгъэ пӏалъэу щысэтхыпхъэу лӏэужхэм зэӏэпахыщтыгъэ къэбархэм Асфар псэ къапигъэкӏэжьыгъ. Пщыналъэ къэпӏон зыхъуджэ чэщ-мэфищэ къэзыӏутыгъэхэр щыӏэтыгъэх. Пщыналъэм икъэӏон зэрэзэхэлъхьарэ адыгэ зэхэлъхьакӏэ псынкӏэ фэд, ау купкӏ ухэмыкъоу аутентичнэу къэпӏожьын зыхъуджэ лъэшэу уфэсакъын фае. Саусэрыкъо Тикъан, Саусэрыкъо Тинэф, Пчэмыӏэшъур Зяф, Ашъорэ Джэнэ Кокӏ, Пызкъутырджы зы пщышъхьэу джа фэдэхэу зэдгъашӏэтыгъэхэр ахэӏоп шъхьафкӏэ. Адыгэхэмэ пщыналъэм ежь купкӏэу кӏоцӏалъхьэрэр хэтрэ цӏыфи сыд фэдэ образи игъэпсыкӏэ къызэритырэр ижъы дэдэджэ зэхэлъхьагъэу щытыгъ. Тэ джы тиӏэр хэти фэдэ иӏэп. Осетинмэ ежьхэмэ яэпос тэ фэдэ къабзэу яӏэба, кӏо тэ къэтхьыгъ аӏо шъхьай, осетинмэ пщыналъэ яӏэп. Жэрыӏоу къаӏотэжьыгъэ къодыеу ары къафэнэжьыгъэу щытыгъэхэр. Тэ джы Урыс-Кавказ заор кӏоу шъхьафитныгъэм тыфэбанэу щытызэхъу лъэхъаным 1124 илъэсым апэрэ тхылъ нартхэмкӏэ къыдагъэкӏыгъагъ осетинмэ. Къасӏом тазыфагу илъым, ащ ыужы тэ етӏани шъхьафитныгъэм тыфэбэнагъ, тырафыгъэ, кӏо ежь. Етӏанэ ащ ыужы уахътэ кӏуишъ, етӏанэ зыхаплъэхэм, кӏо тадэжьи къэбэртаехэми дэгъукӏаеу. Къаӏэтыжьхэу нартхэр зэхъум пщыналъэ иӏэпти, яусакӏохэр агъэӏыстыхэшъи пщыналъэхэр ашӏыжьыгъагъэх. Ыджы непэ пщыналъэ пшӏэу зыгорэм тадэжь хэкум зыгор пщыналъэ горэм мощтэу тэгъэшӏыжь зыпӏоджэ зышӏыжьын исэп. Спецификэ иӏ, кӏо къызэриухрэмкӏэ къыдрэгущыӏэ къеджэ, шъхьай ар къызыпӏэкӏахьэджэ уеумэхъышъы, ар укӏэрыкӏыжьын плъэкӏырэп. Къуекъо Асфар нартхэм яджэрпэджэжь джыри зэхэзыхырэ шӏэныгъэлэжь хэхыгъ. Къэзыӏотэщтым къыӏотэгъах, зытхыжьыщтым ытхыжьыгъах ыӏоу икъэлэм ыгъэтӏылъыжьыгъэп. Телевизионнэ къэтынхэм афэшъхьафэу шӏэныгъэ статья, тхылъ пчъагъэхэр ытхыгъэх. Нартхэм ядунай Къуекъо Асфар къыфызэӏузыхыгъэр зэлъашӏэрэ шӏэныгъэлэжьэу Хьэдэгъэлӏэ Аскэр. Зы къэбарым нахь гъэшӏэгъоныжьэу къэбар хигъахъозэ, томиблым ащызэгъэуӏугъэ тхыдэхэр зэкӏ пӏоми хъунэу, езбырэу зэригъэшӏагъэх. Икӏэлэегъаджэ фэдэу нарт эпосым адыгэ лъапсэ зэриӏэм Асфар еджэнджэшырэп. Мы еплъыкӏэм къедаорэ лъэпкъхэм аритыжьын джэуап теубытагъи иӏ. Къэожьми а нарт ӏофым унэмысын амал иӏэп. Осетин бзылъфыгъэу доктор наукэу машӏор къырегъэкӏы, шъо шъухэт тэкъатыудрэ арти, о косӏуамэ хъунэу щытмэ, мо минитипшӏ горэ къысэшъут сӏуагъэ. Арти дэгъу ыӏуагъ. Кӏо, узэнэкъокъун уищыщкӏап сӏуагъэ. Къысаӏоба сӏуагъэ, сыд шъо шъуи Саусэрыкъо зыпылъыгъэр сӏуагъэ, сыд къыхьынэу зыуж итыгъэр сӏуагъэти, хъупӏэ лъыхъутыгъ ыӏуагъ. Хъупӏэ культурные блага зыфаӏом щыщ. Тэ тесы зылъыхъутыгъэр адэ? Машӏо. Машӏор а елъытыгъэ зыхъуджэ нахь лъагэ мэхъу. Осетинхэр кӏо мы къызихьахэр илъэс минитӏу ӏэпэ-цыпэ хъугъэн фай. Ыджы а уахътэм ежьхэмэ къызэраӏорэр тэ къитхьагъ аӏо моджэ шъхьай, ыджы топонимики, гидронимики зыфасӏорэр чӏыгумэ чӏыпӏацӏэу щыӏэхэр, етӏанэ псыхъуацӏэу щыӏэхэр, етӏанэ ежь хэт образхэр къызэрэкӏорэмкӏэ узеплъыджэ, ацӏэхэкӏи сыдджи ар адыгэм зэряер нахь гъэнэфагъэу къегъэлъагъо. Етӏанэ Аскэр сыд ыӏотыгъэр? Зэкӏэ зэкӏэ лъэпкъхэмэ тия аӏоти, нарт эпосыр зэрэкавказ лъэпкъэу яй, ау купкӏ адыгэ ыӏотыгъ. Джа анахь купкӏ къызышӏыгъэм зэуащы маба кӏо гущыӏэм паеджэ жъыибг еӏошъ тиӏэба, жъыхэр щырадзыхыжьытыгъ зыгорэ зыфиӏорэр. Ма шапсыгъэ чӏыгум итэба, етӏанэ Саусэрыкъо икъашъхьэ Тэхъутэмыкъое районым итэба. Джа фэдэу укъызыкӏоджэ ма Сэт ӏуашъхьэхэр Еджэркъуае лъэшэу анахь агъэлъапӏэмэ ащыщхэр, аба, ахэри эпосым щыщ, ахэмэ къэбархэр апылъых джыри. Арышъы, джащ фэдэу ежь чӏыпӏэм чӏыпӏацӏэу иӏэр ежьмэ зыгорхи къау Саусэрыкъу тэ ежьхэм Сасрыква абхъазмэ аӏо, зы лъапсэ горэ зэрэзэтекӏэ гъэнэфагъэ пшӏынэу. Арэу тэ Абхъазхэр тэры, убых джа зэхэтхэмэ, тэ ижъыджэ джа зэрэтиями елъытыгъэу, образ къодыеп, даже зэтефэу мотивхэр бэу хэты. Нартхэр къэугупшысыгъэ тхыдэхэп, адыгэм ибын къызытекӏыгъэ лъэпкъ дах. Мы еплъыкӏэр Асфар ишӏэныгъэхэм пкъэу пытэу яӏ. Фэдэ хъугъэ-шӏагъэхэр шъхьэм къипхын умылъэкӏынэу ащ елъытэ. Нартхэр зылъэгъугъэхэм, арихьылӏагъэхэм къаӏотэжьыгъэ. Къэбарэу еӏо. Сэ сызыпштэджэ, сыгуджи сыпсэджи, сидунэй зэхашӏэджи кӏо зыгорэхэр сэшӏы шӏошӏба, нартхэр щыӏагъэх, нартхэми ядунае шъхьафы, нартхэр ядунае агъэзэжьыгъ. Нартхэр моджэ къэкӏуагъэхэуи нэмыкӏ цивилизацие къикӏи къэкӏуагъэхэуи. Тэ адыгэджэ Тхьэм шӏу телъэгъу, арышъи тэ джа адрэ дунаим тэ шъхьафэу чӏыпӏэ къытитыгъэу къытфихыгъэу, тэ адыгэхэм ай тыщыӏэшъы, джа тыщызэрэгъотыжьыт зэпшӏэм иӏотыгъ джи, ай нартхэри къыщыдгъотыжьынэу сэгупшысэ сэ. Тхэкӏэ-еджакӏэ зыӏэкӏэмылъыгъэ лъэпкъымкӏэ нарт эпосым ыкупкӏ мытхыгъэ хэбзэгъэуцугъэу щытыгъ. Нартхэм язэхэтыкӏэ, хъугъэ-шӏагъэхэм фыщытыкӏэу фашӏыщтыгъэм уеплъымэ, адыгэхэм яшэн-хабзэхэр ахэолъагъо. Щысэхэм язэу зидунай зыхъожьыгъэ цӏыфым къешӏэкӏыгъэ къэбархэм алъапси нарт эпосым, Саусрыкъо, екӏужьы. Саусэрыкъо джы зыдэщыӏи амышӏэжьэу зы зы шъэожъые зы кӏалэ горэу адыгэ къытэгъэлъыкӏуагъ тэӏоба, зыгорэм гъогу техьагъэу пшъыгъэ пчыхьэ къэхъугъэти зы ӏуашъхьэ горэм тӏэкӏу мы сыщычъыен ыӏошъи ӏуашъхьэ горэм тегъуалъэ чъыя. Зэчъыем джы Шыу къыӏухьэшъи, адыгэхэр зыӏухьэджэ жъыу аӏоу тиджэтыгъэх. Къэлапчъи теутыгъэп, сыдэп жъыу заӏоджэ къикӏын фэе. Жъыуи шыу горэ къэджати джы. Арти зеплъым, кӏалэр зеплъым шыу горэ къыӏухьагъ. Арти Саусэрыкъо къикӏыгъ. Къикӏышъи. Саусэрыкъо нарт сэнэ шъуафэм урагъэблагъэшъ къеблагъ ыӏуагъ. Ары шъхьай хьакӏэ сиӏ ыӏуагъ. Амэ сыкӏоны сыкъяупчӏыжьыт, хъута мыхъута еӏошъ, макӏошъы къяупчӏыжьышъ, хьакӏэри къыдерэщ еӏошъы, Саусэрыкъо джа игъусэу хьакӏэ игъусэу кӏалэр макӏошъ, нарт сэнэ шъуафэм хафэ. Моу сэ сэ зэрэслъэгъурэ ошӏа загъорэ моу тамэхэр иныхэу, абыхэр псыгъо жакӏэхэр мыстым тыжьынышъо фэдэ шӏыгъэхэу, ау дахэхэу, нартхэр жъы хъутыгъэп, илъэс минхэр къагъашӏэтыгъ, Сэтэнай имыӏэрысэ аӏуфэти, анэгушъхьэхэр къыхихэу, джа фэдэу сэри загъорэ сэлъэгъу. Джа фэдэу еуи зэрехьахэм лъэптэу кӏалэр нахьыжъымэ ащыщ ӏанэм хагъэӏыстхьагъ, Саусэрыкъо пчъэкъуахэм ди къэнагъ. Хьай, нарт цӏэрыӏоба щысхи кӏалэ къеупчӏы, Саусэрыкъо, оӏуагъ, узымышӏэрэ щыӏэ о бгъэхъагъэр ыӏуаба, машӏор къэпхьыгъ, тхьагъэлыдж чылапхъэр къышӏопхьыжьыгъ, нартымэ ясанэ къафэпхьыгъ, сэнтӏращ джэгукӏэр къыхэпщыгъ, сыд ыӏуати, ар ошӏа зыкӏэхъурэ ыӏуагъ сэ. Мы дунаим ыӏуагъ сэ сызехыжьым ыӏуагъ, мыст хьадэӏус сфамышӏэу ыӏуагъ, адрэ дунаим сагъэкӏожьыгъэшъ ары ыӏуагъ. Джы ар адрэ дунаим щыӏэм непэм фашӏырэр мэкӏау къынэсы еӏо, щыӏэпшъ ары ыӏуагъ. Арти джы о уздежьам рэхьатэу кӏо ыӏуагъ, Саусэрыкъу къезыӏорэр. Унэсын укъызыкӏожьи етӏанэ зыгорэ сфэшӏ зеӏом, кӏалэ кӏуи къызэкӏожьым ӏэнибл Саусэрыкъо ыцӏэкӏэ ыӏошъи, ашӏи дэхэцӏыкӏоу рэхьатэу Текӏыгъ. Етӏанэ джи зэ сыкъэплъэн ыӏоси, Саусэрыкъо иӏуашъхьэ джи кӏуи течъыехьыгъ. Ыджи шыор къыӏухьагъ, къэджагъ, Жъыу, хьакӏэ сиӏ, къыдащ ыӏуи сызэдэкӏуахэ. Зэкӏохэм еӏо, джа ӏэнапшъэм, джа тхьаматэ Саусэрыкъуи ащи агъэӏыстхьагъ, мыдрэ хьакӏэри ащи агъэӏыстхьагъ. Етӏанэ ащ ыужы Джар зэрэӏэкӏэуар къелъэгъу. Ыджы джа фэдэ къабзэу абхъазмэ яӏ. Уасэ зыфашӏырэ пстэуми къэбар шъхьаф къяшӏэкӏыгъ. Лъэпкъхэм анахьыжъэу адыгэм, хьатхэм уакъыпкъырыкӏымэ илъэс минибл фэдиз мэхъу. Идунэе зэхашӏэ зэтеуцофэ гъогоу къыкӏугъэм пщыналъэхэр исаугъэтых. Нартхэм ядунай бзылъфыгъэм чӏыпӏэу щиӏыгъым инэпэеплъ Сэтэнэе гуащэ. Къэхъущт-къэшӏэщтыр зышӏэщтыгъэ бзылъфыгъэ ӏуш, Шъхьагъусэ сакъ, ны дэгъу, ахэри имыкъоу зыпшъэ кӏогъуае ӏэпэӏасэу тыгъэр зыгъэӏорышӏэшъурэ гуащэу ар тхыдэм ахэт. Сэтэнэе гуащэ ежь зэрэӏушэу джа сабыйхэр зэрипӏутыгъэу Шэбатныкъуа, Саусэрыкъуа анэпэмыкӏэу Сэтэнэе гуащэ етӏани ежь лъэшэу ӏэпэӏасэу щытыгъ ежь ышъхьэкӏэ. Джы гущыӏэм паеджэ цӏыфым еплъын ешъы, хъулъфыгъэм зэрэтеплъагъэм елъытыгъэу джащ фэшӏу къабзэу шъуашэ ыдын ылъэкӏыщтыгъ еӏо. Арти, ащтэу зэрэцӏэрыӏом паеджэ зэнэкъокъу ренэу къахэкӏытыгъэхэмэ ежьи икӏасэтыгъэ иӏэу янэкъокъунэу нартымэ арти, зы нарт кӏалэ горэмэ Сэтэнэе гуащэмрэ къаигъэ тӏэкӏу зэпэхъугъэхэу зэнэкъокъугъэх еӏо. Кӏалэр уанэмкӏэ лъэшэу ӏазэу уанэхэр ышӏын ылъэкӏыщтыгъ, шъуашӏэ ытыгъэ. Сэтэнэе гуащэ Ежь сае сэ къэчӏыт ыӏуагъ. Зэнэкъокъухэшъи, зы мафэм къыкӏоцӏ тыгъэ къыщыкъокӏыгъэмэ тыгъэ зыкъохьажьыгъэмэ азыфагу Сэтэнэе гуащэм сае ышӏынэу щытыгъ, а уахътэм кӏалэми уанэ ышӏынэу щытыгъ. Арыти, еӏо, кӏалэр лъэшэу блэкӏыгъэу ӏазэу щытыти, уанэр дэгъоу зэтыригъэпсахьэшъи, къышӏышъи, къыухшъи къыгъэхьазырыгъ ыӏуагъ. Шъхьай Сэтэнэе гуащэр игъо тӏэкӏу имыфэу лъыкӏэмыхьэ зэхъум, еӏо, етӏанэ Я титхь ыӏуагъ, мо зэ къызэтеуцогу ыӏуагъ, тыгъэра зэриӏуар, мо къызэтеуцогуи сиӏоф икӏэ нэсэгъэсыжь ыӏуи елъэӏугъэти еӏо, а лъэхъаным нартхэр зелъаӏоджэ, Тхьэм къафишӏэтыгъэти еӏо, тыгъэр къызэтеуцуи, тӏэкӏу къежи, Сэтэнэе гуащи исае ригъэкъужьи, ащ ыуж етӏанэ тыгъэр еӏыстэхыжьыгъ еӏо. Акъылыгъэм, гулъытэм, ӏушыгъэм, дунэе шӏэныгъэм пэсэрэ адыгэм фыриӏэгъэ екӏолӏапӏэм нарт тхыдэхэр инэпэеплъых. Загъорэ хьалэмэтыгъэм нэсэу, ау сидыгъуи купкӏ куу яӏэу. Лъэпшърэ чъыг гуащэрэ къахэкӏыгъэ шъэожъыем ыгъэцэкӏэгъэ пшъэрылъыр зыфэдэ къэмыхъугъэ щыс. Мыр оррэ сэрэ къытхэкӏыгъэ шъэожъый, ыӏуагъ тхьитӏум. Джы ыӏуагъ мы шъэожъыем мы дунаем ошъогум анахь лъагэм щегъэжьагъэу чӏычӏэгъым анахь куум нэсэу азыфагу шӏэныгъэ илъып сэ сымышӏэрэ, ыӏуагъ. Мы шъэожъыем ахэр кӏэ хэлъых. Ыджы о Зыбгъэзэжьи нартмэ уазыхэхьажькӏэ, мы шъэожъыем шъуфэсакъ, шъэожъые шъуӏыгъ, шъэожъыем къышъуиӏот шъушӏотыри шъузэрэзекӏотыри. Нарт шъэожъыер кӏодыгъэ агъотыжьыгъэп, нартхэри мы хэгъэгум икӏыжьыгъэх еӏо. Джащ фэдизэу мы адыгэмэ чъыгыр агъэлъапӏэтыгъ. Чъыгым ащ фэдэ мэхьанэ ратытыгъ. Ыджы мыдэ мы чъыгае зигугъу тшӏыгъэр адыгэмэ анахь зыкӏагъэлъапӏэрэр чъыгаем укӏэрыты зыхъуджэ ежь фэбагъэ къыуеты, зы къин горэ уиӏэмэ птырехы, энергетикэ дэгъу ӏэшӏу къыуеты, джары адыгэмэ лъэшэу чъыгае кӏагъэлъапӏэрэр. Непи хэхыгъэ чъыгае Къуекъо Асфар иӏ. Игупшысэхэр, изытет гъэкӏэжьыгъэн фаеу зызэхишӏэрэм илъэс шъибл фэдиз зыныбжь чъыгыжъым дэжь къэкӏо. Сичъыг гупс джащтэу адэжьи сыкъэкӏуагъ. Сэ фэдэ адыгэу къыӏухьагъэу ӏаджи бгъэгупсэфыгъэ, сэри сыогупсэфылӏэ. Хэтрэ адыги цӏыфи къыуихьылӏа джащ фэдэ къабзэу уижьау чӏэтынэу дахэу сыкъыолъэӏу. Сыщыӏэу Иорданием араб лӏыжъ бедуин горэм ищэтыр тычӏэсэу кофе тешъоу тыщыс. Арти, шъо ыӏуагъ черкесхэм къызгурымыӏо зы ыӏуагъ. Сыд ыӏуати ыӏуагъ, тэ арабым жьыбгъэшхо къепщэ хъумэ моущтэу къекӏы хъумэ еӏо, уцым фэдэ моущтэу тэгъолъышъ шъхьарэкӏ макӏо еӏо. Мыджэ къикӏы хъумэ моущтэу тэгъолъы еӏо. Шъо адыгэхэм еӏо чъыгэежъым шъуфэд еӏо. Жьым шъупэуцужьышъы еӏо, е шъулъапсэ къыкӏитхъын фай, е шъузэпикӏын фай, шъукъэуцурэп еӏо. Джа сӏорэ сэ адыгэ лӏыгъэм, хъулъфыгъэм истатус чъыгым епхы. Етӏанэ зыгорэм сыкӏуагъэ, кӏо мэхъуба къиныгъо горэ зыгорэм тыкӏуагъэ сыкъызыкӏожьыкӏэ чъыгым адыгэмэ зэрашӏымэщэ сэубытышъы, селъэӏу непэ къинэу энергетикэу къысӏумыстэу хъугъэр дэхэ цӏыкӏоу лъапсэ чӏыгум егъэхыжь сэӏошъы. Нарт къэбарым хэпхи хъущтэп, хаплъхьи хъущтэп, аӏощтыгъэ пэсэрэ лӏыжъхэм. Ахэм къяшӏэкӏыгъэ дунаим рыгъуазэщтыгъэх, ясабыйхэр рапӏущтыгъэх, янеущрэ мафэ агъэпсыщтыгъэ. Непи эпосыр лъэпкъым фэлэжьэшъунэу усэрэжъэу Къуекъо Асфар елъытэ. Шъыпкъэ, узыпэмылъэшышъущт хъугъэ-шӏагъэхэр джырэ дунай щыхъугъэх, пшысэ зыщамыӏотэжьрэ щыӏэныгъэ тыкъыхэфагъ. Ау зыхъукӏэ, нартхэми дунэе хъытыум псэупӏэ щафэпшӏын фае. Апэрэ унэр ежь Асфар афигъэуцугъах, къэтынэу ыгъэхьазырыгъэхэр зэкӏэ ащ ригъэхьагъэх. Адыгэ лъэпкъым ибын, зэрипӏущт-зэрилэжьыщт шӏыкӏэ-екӏолӏакӏэхэм ахэр джыри бэрэ лъапсэ афэхъушъунхэу елъытэ. ӏошъхьэмафэ къамзэгу такъым фэдизэу еӏо. Инджыдж псыхъом еӏо, уебэкъонэу щыт лъэхъаным еӏо. Чӏыгур зэмызэпцӏэу джы щытэу еӏо, джащыгъум Амышъы имэлмэ чӏыгур аубэ зэхъум джащыгъум сыкъэхъугъ еӏо. Джа фэдизэу дунай щыхъурэм еӏо, джа сэ шэр щызгъэхъушӏэтыгъ еӏо. Ар къыригъэкӏырэр адыгэм ижъы дэдэкӏи лъапсэ къызэрэкӏорэр ары. Нарт къэбархэмэ философие гъэшӏэгъон ахэлъ, куоу лъапсэ макӏо. Мы тикӏалэхэмэ, тиныбжьыкӏэхэмэ мы нарт къэбархэр непэ зэрахэмылъыжьхэм, зэрашӏокӏодыжьхэрэм лъэшэу уегъэгумэкӏы. Етӏанэ цӏыфым адыгабзэ ышӏэт къодыер арэп, цӏыфым бзэр ышӏэу, бзэм икуупӏэ ышӏэ зыхъукӏэ, джа къэбархэм ахэлъыр етӏанэ къыхихэу зэригъашӏэу регъажьэ. Макӏо сэ, Тхьэм ешыкур къэралыгъо бэкӏаем сарыхьагъэ хъугъэ, ӏэкӏыб адыгэм бэрэ сахэсынэу хъугъэ, сахэхьанэу хъугъэшъы, ӏэкӏыб адыгэм зырыз ныӏэп нарт къэбархэр къэзышӏэжьхэу ахэтхэр. Нахьыбэхэм ащыгъупшэжьыгъап, ашӏэжьырэп джыри. Нарт цӏэр къахэнэжьыгъ, игугъу ашӏымэ кӏо Саусэрыкъо игугъу ашӏынджи мэхъу, Лъэпшъ къыхэфэнджи мэхъу, Шэбатныкъо къыхэфэнджи мэхъу, Пэтрэз къэзышӏэжьи щыӏэнджи мэхъу. Адрыхэр ащыгъупшэжьыхэу рагъэжьагъ. Гукъаор мы тэ тихэкужъы ис адыгэхэми ащ фэдэ къабз мы нарт къэбархэр ахэзыжьэу ригъэжьагъэх. Ар тэ къэтыухъумэн фае ӏофыгъомэ ащыщ. Илъэс тӏокӏырэ тфырэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, нарт шӏэныгъэлэжьэу Къуекъо Асфар тыритхэгъэгъэ гукӏаер джыри щигъэзыягъэп. Адыгэм ыбзэ, ихабзэ афэдэ къабзэу нарт эпосыр илъэпкъ ӏункӏыбзэу щыт, иухъумэкӏэ амал. Ары зыхъукӏэ, лъэпкъ машӏом естэфэ мэшӏотхъуабзэхэр зэкӏэгъэблэжьыгъэным хэти иӏахьышӏу хилъхьан фае. Зимэхьанэрэ зыуасэрэ зэпэщэчыгъуае тхыдэхэр лъапсэ зыфэхъугъэ телевизионнэ къыдэкӏыгъохэр къэралыгъо тыным кӏэдэощтхэм ясатыр мыгъэ хэфагъ.